Iti weather update. Ti easterlies ti mga pektar iti pagilian ng Ruraji Aurora ken Quezon iso na ulep aging gamapatok-patok at tudukad nagaruod ti panyempo. Oreji Metro Manila kinabatpati pasat iti pagilian ket pasaray na kuyam ang mabuyugan ti panagarbis ken panagaruod gapumutlaeng ti easterlies. Ti temperatura kadagiti na dumadumang lugar ti Luzon iti Vigan 30 degrees Celsius, iti Baguio 27 degrees Celsius, ti Tarlac City 33 degrees Celsius. Ti Visayas iti Bacolod ken iti Kabankalan nagpada nga 33 degrees Celsius, iti Cebu City 29 degrees Celsius. Ti Mindanao iti Pagadian ken iti Davao City nagpada nga 32 degrees Celsius, iti Cotabato City 33 degrees Celsius. Simingising ti init itatay alas 6:07, lumnak indun rabi alas 6:06. Dito niti weather update para iti Bombo News and Views. Siya ni Bombo Mark Joshua Kabasan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.